Tikulandireni kuna kulikonse kumene mukuonera Kanema wa Mzati pano pa Kanema komanso pa Facebook page. Tikulandireni mpulogalamu ya padera imene mwadzina tili mmodzi mwa achikuwo amene mundithu a group ake ndi Angolowera senior chief Chikumbu mboma la Mulanje. Mwina nkumadabwa kuti mmene mukuonera mu chithunzimo kodi tili kuti ena mwinanso mmene mukuonera chithunzimo kumaoneka kuti tili kumalo kumene timakutchula kuti nkumanda, ena timati kumzinda, ndi mwina nkumafunsa kuti chachitika ndi chani. Muno mmodzi mwa achikuwo a group a Angolowera takhala ndithu tikulandira malipoti osiyanasiyana maka pa nkhani ya mchitidwe wina umene ukuchitika makamaka ndithu ofukula manda kapena kuti malo amene abale ena amudzi muno adayikidwa chauta ndithu atawayitana. Ndi mwezi watha wa February tinalandiranso ndithu ripoti yonena kuti manda ena amodzi afukulidwa. Dzulo lomweli mene date yake ndi pa 29 March talandiranso malipoti ena onena kuti manda ena anayi afukulidwanso. Ndiye tili mkati molondoloza tinabwera kuno kuti timve kuti kodi kwenikweni chikuchitika ndi chiyani. Ndiye tafika ndithu lero kuti timve kuti chikuchitika ndi chiyani, koma ena makamaka ndithu manda amene adafukulidwa akwiriridwa, ena ainake amene sakudziwika adafukulawo adawakwirira okha, enawo adakwidwa ndithu ndi anthu amudzi muno mosogozedwa ndi adindo komanso ndithu amfumu. Ndiye kuno tikhale tikucheza ndi makamaka okhudzidwa abale anthu amene akufukulidwa mandawo komanso ndithu amfumu a group Angolowera. Tikhalenso ndithu makamaka tikuyankhulananso ndi ena amene ndi achitetezo. Tikachoka pamenepo mwayi ukakhalapo tiyankhulananso ndithu ndi amzathu kuchokera ku polisi ya Mulanje kuti atiuze kuti kodi iwo mbali yawo pa nkhani akuchita ponji. Ine dzina langa ndine Akimu Malindi, pa kamera ndili ndi Chawanangwa Kamanga yemwe ndithu ndili naye limodzi pa kamera kuti pasira zochitika kuti zikuyenda makamaka kunoko motani, kuti timve kuti kodi zikhala motani. Ndi muchithunzimo ndili ndi kumbuyo kumene mukuonera ndili ndi anthu osiyanasiyana, ndili ndi ena mwa okhudzidwa amene abale awo adayikidwa mandano komano zapezeka kuti pamene adagona abale awopo pafukulidwa. Mbuyo monse mmene mukuonera ndiso ndithu ndi group village head Ngolowera. Ndi mundilole kuti tiyambe kuyankhula nawo ndithu anthu amene wawa. Choyambirira mayi tikudziweni, ndikupeso timabweraso ndi bambo ete. Tikudziweni dzina. Ine dzina langa ndi Violet Sadia. Ndimachokera mmodzi mwa mfumu Chikuwo group village headman Ngolowera. Ndine mmodzi wa okhudzidwa amene mwana wanga adamwalira mchaka cha 2024 ali ni miyezi 7 komano zokhumudwisa nzonera kuti kufika mu date ya lero zulo ndi pamene tapezeka kuti mwana wangayo anafukulidwa limodzi ndi manda ena achibale. Ndithu mutalandira uthenga wonena kuti kuoneka kuti pamene panagona mwana wanu pafukulidwa nkufika munaona zotani? Uthenga umene ndinaulandira unali onena kuti mwana wanje mwali wanga ndi amene wafukulidwa, ndipo panali posegula ndithu posavinikira. Ndiye ndili nkati mofufuza kubwera kuzaonanso kumene kunagona anangako, ndi kumene ndinapeza ene kuna kuti pamene panagona mwana wangapo panafukulidwa koma abwezesera. Koma sinadziwe kuti kodi nkatimo anatengamo chani. Koma pansi kana wanje mwali wangapo napezeka kunena kuti atasegula nkati mwa bokosiro anapezeka kuti china chilichonse chili bwinobwino, ndipo sindikudziwa kuti kodi anthuwo akutengamo makamaka chani mkati mwa thupi la malemuwa. Ndithu mutabwera kuno nkuona ino ngati kholo munamva motani? Ineyo nditaona kuona ngati kholo zinandikhuza mu mtima kwambiri, chifukwa ndinali munthu olira, chifukwa ukakhala ndi abale chonchi umakhala ukudalira kuti abale wa msogolo muno azandisunga. Ndiye chifukwa cha mmene Mulungu amakonzera mapulogalamu ake panapezeka kuti abale wa anatisiya, ndinali okhumudwa. Komabe chifukwa kuti panapita nthawi kulira kwanga kunali kochepa. Koma nditabwera kuno ndikuona kuti abale wa ndithu afukulidwamo, ineyo ndinali ozizidwa kwambiri, ndipo pakali panopa thupi langa lagwidwa mantha kuti sopano pamene pa ndiye ndizikhala motani. Nanga abalewa
ena akamwalira ndiye tizikasiya kuti ndithu chabwino ndikumvanso kuti muli ndi bambo amene muli nawo ndithu limodzi kuno mwina bambo tayandikirani kuti akuti amodzi ndi bambo amayiwa njonjo ngani banja amene akona apa kumbuyo kwathu amene adafukulidwa awa ndi mwana wanu ndijonjo uthenga unakupezani muli pati ndipo zinamveka motani ene thupi langu zizidwa kwambiri pasifa kuti ize kukwatira kunoko ndikuyambaso komanso ndakhala zaka zambiri ize kuyamba komanso chomwe kuti zinthu zomwe zikuchitika kuno manda ina sanachitikepo ndiye chifukwa chani zichitika kuno ndiye pano pathu yanga langu zizidwa sinyanga zikenda kale kurse fodinga kuti ine ndakufedwa basi mutabwera nkuona munabwera nawo kuno dzulo kuzaona pamene panachitika izisi ziko kambiri sinabwere nali kuntchito kumafuna anga so inali yotima ndabwera manzulo kundifotokozera akazangawa thupi langa basi chonchi kuti munifusa apa ndisokugwaso pati popana chabwino mwina titayankhulanso ndikhupe paliso ena amene ndi abale anthu amene zinachitikiridwa tikuyankhulana ndithu makamaka moteromo ndi abale anthu amene manda abale awo afukulidwa choyamba tati ndikudziweni zina licha ine ndi Peter Patton Peter Patton munamva kuti mmodzi mwa abale anu amene mudasiya kuno amene chakuti adawakonda adagona kuno anafukulidwa zinamveka motani kwa inu ndithu ndikukhulupirira kuti makhala Blantyre anandimbira uthenga kulimbira foni kuti kunyumbaku mwana wawo wazukulu wanu wamwalira tinabwera kuno tinazayendesa mwambo wa mwaliro ndipo nyandeseni mwambo wa mwaliro umene sinanyamuke panaso kubwera Blantyre ndili konkuno ndikukhala konkuno ndi pamene siku limene timamva kuti kumanda uku mali amene tayikapo mpano kwafukulidwa ndi tinabweradi kuno kuzayang'ana kupeza kuti manda achafukulidwa tisanapange china chilichonse tinapeza kuti tinapita kwa group tapita kwa group anayendesa mwambo waimbira foni akupolisi apolisi adabwera kuza tizalona nalo wanzenje kuyang'ana china chilichonse chinapezeka kuti chili kuno bwino koma ndiyo zogwesa ulesi zobwesa mantha nzonena kuti makolo athu agona kuno koma sizinachitikepo koma kuti khalidwe mwene wamba kuchitika apo ndesi tikuza kuti chichitika ndi chani yetu mwene mukamveserera kumveserera timbiri poti pamakhoza khala manong'onong'o ena ndi ena amene mwina anthu amakhoza kumakamba pa michitidwe ina yachilendo ngati imeneyi mukamveserera chilipo chinenso chimene mwina mukumamva kuti zimenezi zikumachitika chifukwa chani pano pasinamve china chilichonse chokhulirana chimene chicho chabwino koma ndife ngati anthu odandaula kuntundako adindo achitetezo ndena otero atafika tifunse kuti anafika kunoko kuna anafika atafika amati chani woti neyo dzulo ndinasira panjira kuti ena akupitiriza kumono kumanda kunene nachokapo sinanizochita zina ndisinathe mene amabwera polisi ndisinakhale nawo sopompweya ndinasunthapo koma manda oyambira kufukula china chonse nali pompo ndipo ndinalowa sonzenje ndinalokwanisa ndikuwa muti mudalowa nzenjemo ndikuyang'ana thupi la m'bale wanuyo palibe chinonse chimene palibe imene naona kuti apa chatengedwa koma sindikuzoti sangangobwera opanda kutengamo kanthu yapo popeza kuti thupi la munthu zosiyanasiyana zimene amatha kugwirisira ntchito koma ineyo kwa ineyo tinaona kuti iwo sangakhale ndi nzeru zongochoka kuti abwera kufukula manda opanda chochita mwina iwo akusuwapo chimene akumatenga yetu abale amene tikuakamba panowa amene adagona kunoko mwina nkutheka kumakhala nkhani zosiyanasiyana kuti timamva m'maderamu kuti ena kubadwa nkosiyana amakhala ndi maulumali osiyanasiyana kuphatikizapo ulumali uja wa chiyaubino pa anthu onse amene kapena m'bale wanu amene wagona kunoyi tinene kuti mwina adali ndi ulumali umene ukapita ulumali wenanso kuti otengawo kapena ubwera kuzafukulawo chipo chimene mwina akufuna anali bwinobwino sanalinso ndithu wachilubinonso anali munthu wabwinobwino wokuda ndithu opanda sovuto nalilonse yetu chabwino tathokoza kwambiri sampano tiyankhulane tikuchita moteromo tayankhulana ndi ena mwa abale amene achitekeredwa ndithu zimene zizi kuti abale awo kunoko mandawo apezeka atafukulidwa ndi mundilole kuti ndiyankhulane ndi a group angolowera omwe amayang'ananso ndithu mmudzi uno umene tayima kumanda kuno mmudzi wa achikuwa afumu ndikulandireni angolowera ziko mukwambiri tathokoza
tabwera kuno potsatira nkhani imene inayamba kumveka mwezi watha kunena kuti kumanda kuno kumapezeka manda ena amene ndi ofukulidwa. Tatipaseni chithunzithunzi inu ngati mfumu kuti zimenezi zidayambira pati. Zikomo kwambiri. Ine nali mwezi watha ndinali ndili ku nyumba ndinangoona mbumba akubwera ku nyumba akuti a group kumanda kwafukulidwa manda. Amene anafukulidwawo anali nsikana maliro anachokera ku boda America makhala ku boda. Ndipo nsikana yeye anamwalira mu January anayikidwa pa 6 January anamwalira pa 5 January. Anapezeka kuti mandawo afukulidwa mwezi watha uja. Ndipo ine ngati mfumu ndinayimbira telefoni kwaziwisa kuti kuno kwathu kuno kwafukulidwa manda. Ndipo anafukula mpaka bokosi kulisiya panja ndikumaoneka lili nkati momucha. Titayimbira asiniyo anatuza kuti mwayimbireso a polisi. Ndipo tinayimbira a polisi aja anakwanisa kubwera. Atabwera tinanyamula nati tinafika kumanda kuno ndi gulu la anthu. Titafika tonse tinakaona pazenje pita tinaona kuti bokosi lili panja ndithu lili nkati momucha tonse anacho sani kulisiya pa mtunda. Kenako apolisi aja anatipasa mwayi kuti anthu alowe mkati muja akachose bokosi lija segule ambumba aone kuti kodi chatengedwamo ndi chani poti munthu anali wawo komanso zinthu zimene zinasidwamo zanga zituze ndi ambumba. Ndipo panali azibambo komanso azimayi okhuzana ndi kumbumba. Anthu atasegula bokosi lija ndikuona anapeza kuti china chilichonse chinalimo chokwanira sanatengemo kanthu. Koma ineyo pa chikhulupiriro changa ndikuziwa kuti munthu sangachoke uko kungobwera kumanda kuno kana kuti wangofukula manda aja opanda chifukwa. Mwina anthu amene wali ndi zifukwa zawo zimene akupanga ku university ngazo kuti kodi akutengamo chani. Mukandifunsa nkhani imeneyo ndi imene yayendera manda oyambawo. Ndela zulo ndiliso ku nyumba ndimene ndimaona ine ambumbaso akundipeza. Akunena kuti kumanda konkuja kwafukulidwaso manda ena. Ndinafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndinauza kuti ochabwino ndamva. Ndipo ndinakwanisa kwayimbira asiniyo foni kachiwiri. Asiniyo anandiza kuti ndayimbira polisi foni. Ndinalumikizana ndi apolisi aja sananyozere. Anafika ku nyumba. Adafika ku nyumba tinanyamula nati tinabwera kumanda kuno. Titabwera tinapeza anthu ali kumanda konkuno. Kena kuti nakaona mandawo tinapeza kuti manda mozewo anafukula mene anafukulira soyamba aja. Enawo manda 3 anafukula koma nyeko mwana fukulawo anabwezeresaso doti kukwirira koma mozi osana bwezereso doti. Ndipo titaona apolisi ajaso anauza ambumba kuti alowe nkati mwa manda muja aone mbokosi muja kuti kodi chatengedwamo ndi chani. Ambumba atagwera mzenje muja ndikuona mbokosi muja nena kuti muli bwino palibe china chonse chimene chatengedwamo. Ndipo ine ndinafunsa polisi kunena kuti nanga kodi anthu achimene akufunamo poti tikapeza kuti sakutengamo china chisambupa kumana kuti simutengedwa kena kali konse ndi anthu akweni kwena akufuna chani nanga kumatenga chani. Iyo so anandiyankha kuti chimene akutengamo iyo so sakuziwa chifukwa libe mbono okwanira kuti akutengamo chani chifukwa tikafunsa ambumba kumana kuti china chilichonse ndi chokwanira. Komanso poganizira kuti anthu asangachoke ku nyumba kungobwera kumanda kuno mwina chilipo chimene akugwirisa ntchito kuzera kumanda kuno. Ndi ndimene zachitikira kuno koma ineyo zangokhala ndikhuza ngati mfumu chifukwa enawo anamwalira 2024 kumapezeka kuti msiku la zuloli anthu afukulidwa. Nanga kodi anthu amene wakuganiza chani akutipasa ife mantha kwambiri ngati mafumu tili ndi mantha ndipo tazizidwa pa zimene zikuchitika zifukwa mwa mafumu anzathu sitinamvepo kuti kwafukulidwa manda. Munthu oti anamwalira kalekale anapita kalekale kumaka mfukula. Komanso ine nditafufuza ngati mfumu mnyake wa muzi wa kudera nditafusa ambumba kuti kodi kapena kumbumba kwanuko kunali munthu wachi alubino kuti anamwalira. Ambumba anakanana na kuti ayi kulibe wachi alubino wina si amene anamwalira. Tikaona kuti anthu amene akufukulidwawo ndantuso okudanga tife tomwe nde tonse mitu ndio ima ndithu talephera kuti tigwira mtengo wanji nanga zimene zikuchitika chifukwa chani. Tikusowa upangiro kuti nanga zimene anthu amene atingapeze motani chifukwa ifeyo tili pa mtima ukuthi mwina tikanaziwa anthu amenewa akanakha kuti anapezeka mwina akanatuza chifukwa chake chimene akugwirisira kuti kapena akuatumani ndani kuti azikalowa kumandaku azikafukula anthu okufa pamene wina lese akudikira kuti azapita kumandako ngo palibe wamuyaya kuti azakhala pazikola pasi pano kunyumba kuja tingokhalako koma aliyese nyumba yake ili kuno. Ndiye tikuona ngati feso mafumu akutiphwanyira malamulo ndipo akutipepusa kwambiri ndi mmene zikuchitikirazi. Ndiye langa ndichenjezo kwa anthu mwina amene akupangawo kuti sakuchita zinthu zabwino azilingalireso yo kuti mawa azakhala aliyo. Kapena titatembenuza nkhani kunena kuti zimene zachitike kuti ndi manda akwawo iyo kodi angachira ndile motani ngati mwa moyo mwawo.
komanso makulu amene achitidwa zimene zimandawo amene afukulidwa ndoti analira kalekale anayiwalako koma kupezeka kuti lero akumbusira za imfa imene zinali zomvetsa chisoni kuti makulu ena amalira ngati mwina munthu wachitanso kumwalira lero pompa zoti zomvetsa chisoni ndithu ndiye kwa ineyo ngati mfumu munyaka wa munzi muno group zangondipasa mantha kwambiri tikupempha kwa inu anzati kuti mutithandizireko kafukufuku ameneyi kuti kodi anthu angapezeke motani yetu zanga ndipempho limeneyo. Munakamba kuti zoyambira kufukidwa kwa manda koyambira kunachitika mwezi wa February. Manda amene anayikidwa pa 6 January. Dzulo pa 29 March kwapezeka manda ena atatu akhale atatu komanso paoneka kuti manda ena achinayi pakuonekanso kuti pali khasu limene pamaoneka kuti pafuna payambidwe kufukulidwa. Mutakhala ndi anthu muzi munomo ngati mfumu inuyo munawalimbisa mtima motani pa zimene zikuchitikazi? Ine ngati mfumu chifukwa zinthu zizachitika dzulo maganizo anga ndinayitana achitetezo cheya wa chitetezo ndikukambira naye kumuwuza kuti nkhani ndi mmene zikuchitikiramo ndofunika kuti titengepo kadaulo wina wake kuti tichitepo kanthu. Ndiye tinaditisana pange china chilichonse chifukwa sonkhani zitemazendesa tinapita nazo kwa senior tinatenga mbumba zonse kupita nazo kwa senior. Ndiye apapa monga ife ngati mafumu limodzi ndi achitetezo tikambirana tiona kuti nkhani imene nafeso tipangana umotani tiyendesa motani nanga achitetezo tiapasa upangiro otani kuti mwina yonso atithandize ngati mphamvu yawo achitetezo. Kuntundako apolisi atafika adati chani dzulo atabwera kuchokera mwina pa 6 ipo amakama kuchokera mwezi watha adafukula manda oyamba dzulo kwapezeka manda ena atatu afukulidwa mutayankhana nawo pankhani yokhuzana ndi chitetezo chakudera kuno kapena pa zimene zikuchitikazi adakufotokozerani adayakhama motani? Apolisi titafotokozera zimenezo Yesu anatithandiza kunena kuti ife mafumu titengepo mphamvu komanso titengepo mbali limodzi ndi achitetezo. Tiona kuti kodi achitetezo tipangana umotani kuti atithandizire kumanda kuno. Ndiye tinauza kuti ayi mwina mmene zili mwachitetezo mwina tingowapanga zoti mwina azilondera kumanda kuno tikhani masiku oti azilondera kumanda kuno mwina siku lina chauta azatipasa anthu amene andikuzapeza. Ndiye anatiuza kuti koma atati titafotokozera zimenezo anayena kuti chonde munthu adakhala kuti apezeka musakhale kuti mfuna mumuphe chifukwa mukamupha munthuyo ndiye kuti musekereza zinthu zambirimbiri Yesu sangaulule azinzake. Koma mutakhala kuti mwafasa naye ndikumufunsa kuulula anzake amene ali nawo ndiye kuti zinthu zizachita bwino kuzamfunsanso kuti kodi zinthu zimapita nazo kuti nangama kutumani ndi ndani nangama panga nawo chani. Ndiye munthu ameja ndikufunika kuti kuzamufufuza mwabwino osati kuzapanga njira kuti tikwapezeka kuti tingomupha. Ayi apolisi anatipasa upangiro umenewo. Tikambe kuti mwina titafunsa kuti kupatula izi zimene zikuchitikazi pankhani yokhuzana ndi chitetezo cha anthu mwina zothamangisana ndi kuyimirana mwina mmakona mukupangidwa mwina zachifamba tine kuti mwina nkhani zimene zikunoko zikumamveka ngati? Kunoko nkhani zimene zokulibe koma tingodabwa nazo kuti kodi anthu akuchokera pati amene akupanga zisokonezo mmandawo. Chifukwa kuchokera mbuyo muzaka zonse za mbuyo zisi ndinamvepo kuti kuno kwafukulidwa manda. Inenso ndizachilendo kuzimva. Pamene tikusiriza kucheza ndi ino taomba ni mkota pankhani imeneyi. Ineyo pombera mkota yanga ndingonena kuti kwa iye amene akuchita zinthu zoyipa ngati zimenezi sakupanga zinthu zabwino. Chifukwa chokuti Yesu azembekeza kuti malo amene akwafukulira anzakewa mawu azakhala kuti ndiye na Yesu akufika kumalo konkuno. Ndiye tingopempha kuti munthu amene akuchita zinthu ngati zimenezi chonde asiye ndithu asinthe asachiteso zinthu ngati zimenezi chifukwa chokuti zimenezi zikumayipisa mbiri muzi. Ife timakhala kuti taipa ndipo anthu amatisiya pamapo kumanena kuti kwangolowera monga mwachisanzo zinthu zachitika muzi mwa Chikuwo amene ali a village yanga ine ndi group koma nkhani singafale kuti yachitika kwa village achikuwo imene mafala kwambiri mafala kwa group. Ndipo palipose munthu ungaenda amanena kuti uyo kwao ndikoyipa anthu amapangana zinthu zoyipa zosakhala bwino mwina kumafukulana manda kodi anthu aja amafuna kuti zinthu zokhwima. Ndiye tikhonza kunena kuti mwina anthu andi amuzi muno komanso tikhonza kunena kuti mwina si amuzi muno mwina akuchokera kudera kwina ndikumayipisa muzi. Ndiye langa ndipempha kuti zinthu ngati zimenezi sizabwino ndi zinthu zonyasa chifukwa tikumayipisirana mbiri ya muzi ndithu. Ndathokoza kwambiri kamba kuti pasa ampata kuti tiyankhulane.
titero kuti tikuoneseni zina mwa zinthu zimene zachitika kuno. Manda ena ndithu ndi amenewa amene mukuoneramo, kunena kuti ndi amodzi mwa manda amene afukulidwa. Ena ali chakumapetopeto kucha anafukulidwa, enanso ndi amene akuoneka akuti adangoponyapo ngati khasu kuti afuna ndithu ayambe kufukula. Manda awa komanso manda ena ali kumapeto aja atafukulidwa, amene adafukula asakudziwikawa adakwirira ndithu okha, malinga ndi zimene tazipeza kunoko. Koma kuli manda ena amene makamaka adafukulidwa, komano manda amene akuoneka kuti pagona ndithu munthu wamkulu. Chawanangu akhali ndithu akutionesa bwino lomwe muchithunzi kwa amene mukutsatira bwino. Manda ena ndithu ndi amenewa amene akuoneka kuti adayikidwa 2024 pa 21 Juni, ndipo munthu amene akuona kuti anamwalira pa 19 Juni 2024 ndipo anayikidwa pa 21 Juni 2024. Manda amenewa akuoneka kuti mene anayikidwa 2024 samene kuti azooneka chonchi, koma akuoneka ngati ayikidwanso kachikena kuti anthu ena anabwera ndithu kudzafukula. Ndi anthu amudzi ndi amenenso ndithu adagwira ntchito imene yobwezeresa kuti mandawa pamene panagona mbala ameneyi aonekenso ndithu mene akuonekera. Mene tachezeramo ndi afumu komanso anthu osiyanasiyana kuti fotokozera ndi mmene zinthu zilili kunoko ndi odandaula kwambiri, komanso kuno anthu akuoneka kuti akukhala mamantha pa zimene zikuchitikazi, kuti mmezi iwiri umene ndi mwezi wa February komanso mwezi wa Marichi kwafukulidwa ndithu manda okwanira 4 zimene ndikoyamba mumbiri ndithu ya muzi uno. Ndili ndi mafuna kusirizira kuno kuti sananyamuke kuti tipite tikankhwane ndi anzathu a polisi, ndiyankhule ndi munthu osirizira amene amayang'ananso kwambiri za chitetezo cha mudzi muno. Mbayanga tayandikira ndithu pafupi. Inu sikuti ndi mulendo kwenikweni, anthu amakudziwani, takhati kucheza m'magawo ena osiyanasiyana. Mumagwiranso ntchito mudzi muno ngati mmodzi mwa anthu amene mumayang'ana zochitika mudzi muno kunkhaniso ya chitetezo. Nkhani ndi zimenezi zikuchitikazi. Inu ngati anthu okhudzidwa akunoko ngati mzika zikukhuzani zimene zimotani? Awa ndikho akune malaulo achiwiri. Ndikuna akune malaulo achiwiri chifukwa kuti ineyo sinazionepo. Manda okwanira 5 kufukulidwa kwa mezi iwiri zikundikhuza kwambiri, ndipo ndizopweteka zimene mwina zikuchitika makamaka kuno kwa chikuwo kwa group Ankolowera sino chief chikumbu. Ndikho akutere choncho ndithu kuti ndizopweteka. Komano kupita chisogolo zimene zikuchitikazi ngati niyonso achinyamata kunoko mutengepo udindo otani? Ine ndimati ndikayankhulatu zinthu zimachitika. Munthu uyo agwidwa, kaya kuchokera kuti kaya aliyekha kaya ndi anzake ena koma agwidwa. Chifake mzimu wa munthu ndiopsa kwambiri. Munthu mmene wayikidwa apa amati akapume, akumbumba amakhala mwinaso ayiwala, komano tikabweranso kachikena ndikuzamfukula munthu uja amakhala ngati ino munthu uja tikumuyikaso kachiwiri. Ndikwakupasani chisanzo, uyu amene anafukulidwa mwezi watha mwamva kuti anayikidwa January. Yes. Mmene anayikidwa January mmene tipafukula mwezi watha thupiti janela fresh. Pansi paja mmene tinachosa bokosi lija anaoneka kuti thupiti chasilira unonkeke kwenikweni. Olomanda awawazulu mmene tinachosaso mmene timakapeza bokosi timakapeza mafupa okuti munthu uja ndikumaoneka kuti uyu ni munthu, koma mwinano mafupa aso ndi amene wawa. Ndikusaza kuzimene zikuchitikazi ife ngati achitetezo tikwakunena kuti anthuwa palibe chimene akutenga. Kwa mwina pali zimene akutani akutenga, koma thupi lija tikumalipeza labwinobwino. Ndiye ndinasakuwuzani program ina ake ija ngati mukukumbukira, ndinasanena kuti munthu amene wapanga zakutizi agwidwa. Anagwidwa ndi munthu uja, ndiye awaso awo agwidwa. Uthenga wanu osirizira kwa anthu okhala kuno kundorana? Uthenga anga osirizira kwa anthu amene okhala kuno ndiyankhule kuti khandi amagolosale sinthawi zina nanga pali asing'anga ena amanamiza anthu uzikafukula manda anthu aja kamabwera ngati mmene tabwerera ife kuno uli muitano zauzi amagolosale awo ndikumayenda apeze njira zina. Kaya ndising'anga amene akufuna zizimba apeze zizimba zina. Tisanamizire fakena amafuna zinthu zikamachitika izi aziyipisa boma kapena aziyipisa MP wa dera lija kapena aziyipisa mfumu wa dera lija. Ndiko akunena kuti anthu amene wawa tisayipisa.
ndikuti kuti saipise chifukwa chani kuno sikunayikidwe kwa manda onse kuno sikunayikidwe kwa alubino chifukwa kanakhala kuti amafukula kuti mwina kunena zathu ena khungula alubino tikana kumwina akufukula akumuyang'ana amene komano zimene akulibe ndiye ndifuna ndisimikize kuti kwa ine ngati chairman wa chitetezo wa dera linolo ndimati ndikanena chinthu chimachitika chifukwa kenaneso zimene akupanga iwoso ndi azamira siku ndingangwasiya kuti azingoononga dera lino iye kaya kupanga akubuluka ineso ndiuluka ndiye ndikusimikiza kuti awati agwira tathokoza kwambiri ineso ndathokoza ziko bwanji timalizire kunoko moteromo pa nkhani imene tinabwera nayo yokhuzana ndi kufukulidwa kwa manda kapena kuti malo amene ena mwa abale kuno anayikidwa mulungu atawayitana mwina nkutheka ena mangotipeza kumapeto tikachoka pano tipite ndithu kuti tikayankhulane ndi anzathu achitetezo amene ndi apolisi fanawonso nkhanizi zakhala zikuwapeza ndipo akhalanso akubwera kuno kudzagwirira ntchito limodzi yobwezeretsa malo amene aonongedwa malo amene anagona abale wathu ndipo timafuna kuti tiyankhulane nawo kuti nawonso mwina nkutheka kuti kafukufuku wawo pa nkhani ngati zimenezi nkutheka kuti nawonso akuchita ali pati komanso mmene anthu aso akunenera kuno kuti nawonso akuchita mantha kuti nanga kuchokera ku polisi awasimikizire motani kuti ntchito yawo kugwira motani kwa abale amene akuchita mantha ndi nkhani ngati zimenezi mbeta ndinamo kuti mwina nkutheka ena mangotipeza chakumapetopeto tili kuno kwa Chikuwo kwa group Angolowera kwa senior chief Chikumbu mboma la Mulanje kumene kwakhala ukuchitika nkhani zimenezi zomafukula manda nkhani yoyamba idachitika mwezi watha manda amene anayikidwa pa 6 January adapezeka mwezi watha mwezi wa February atafukulidwa ndipo ena mwa manda enanso amene anayikidwa chaka chatha 2024 apezekanso ndithu kuti kufika dzulo pa 29 March manda ena atatu kapena kuti manda ena anayi apezekanso ndithu atafukulidwa ena mwa iwo amenewa abwezeresedwa ena ali kumusuko amene adafukulawo abwezeresanso ndithu okha ine dzina langa ndayiki Malindi pa kamera ndi Chawanangwa Kamanga tikhala ndithu kulenda ulendowu woti tibwerere tikafike ndithu tikakomane ndi anzathu a polisi kuti atiyankhule nde inu takhani pomwe kuti timve kuti mbali yawo iwo akuchita ponje. Mene sinanena muja kuti tikachoka kwa Angolowera tifikanso ndithu kuno ku polisi ya Mulanje kuti timve mbali yawo kuti nkhani zimenezi atazimva ngati wa apolisi nkuthamangirako anaenda ku motani komanso kupita chisogolo ntchito ngati zimene kapena kuti nkhani ngati zimenezi agwire ntchito motani pofuna kuti zithesedwe kuno ku Mulanje. Kumbukirani kuti tikutsatira mwachidwi nkhani imene yatipeza kuchokera kwa amfumu a Chikuwo amene ndithu ali pa a group village head Ngolowera kwa TA kapena kuti kwa senior chief Chikumbu mboma la Mulanje pa nkhani yokhuzana ndi manda ena amene apezeka atafukulidwa. Ndiye tili kuno polisi ya Mulanje ndipo mwazisomo takumana ndithu ndi mneneri wa apolisi kuno ku Mulanje amene wandi a Innocent Moses. Nde bwana wanga ndikulandireni. Tathokoza kwambiri. Udindo uja ndi dzina lija ine ndangutchula dzina lokha kuti udindo omwe ndikhoza kukhanga ndaphonya pang'ono tikumata kutchuleni ndi. Ine ndi Sergeant Innocent Moses ofalisa nkhani za polisi mboma lino la Mulanje. Chabwino. Tinalandira malipoti kapena kuti kumvesedwa kuchokera kwa Angolowera kuti kumene kunachitika issue ina yokhuzana ndi manda ena amene adapezeka atafukulidwa. Ngati apolisi tiyambe kufunsa pamene kuno kuti uthenga umene mudaulandira ndipo mudaulandira mwina sofama panga bonje. Uthenga umene unatipeza kuno ku polisi ndithu kuti muzi mwa mfumu a Chikuwo makamaka mfumu yayikulu Chikumbu mboma lomwe la Mulanje. Anthu ena omwe tikuwasaka omwe sakuziwika kuti ndi akuti anafika ndithu muzi mwa Chikuwo kukalowa manda a muzi umenewo kumene anakwanisa ndithu kuchita tamba kapena kuti kufukula manda okwana anayi
koma manda anayi amene anafukulawo pali manda amodzi omwe anafukula ndithu mpaka na coffin analipeza, koma coffin sanalipange tampa kamene kuti kulisegula. Sitikudziwa kuti kodi chinachitika ndi chani, mwina nkutheka alipo ana atutumusa kapena kuna kunja kunawachera. Manda amenewo manda amene kuona kuti amene anafika ndithu mpaka pansi mmene ndithu munagona ndithu malemu Daina Mandala azaka 26 by then, chifukwa amene wandithu anamwalira 2 years ago. Malemuwo sikuti kapena manda onse anayi amene anapangidwa tampa kapena kuti amene anakumbidwa sikuti tingane kuti ndi anzathu mwina akhongola cha Lubino ayi, ndi ife ngati anthu ake ngati mmene tikuonekeramo anthu ake ndi amenewo. Nde sitikudziwa kuti cholinga cha anthu amenewa ndi chotani, komano ngati polisi tili pena paliponse. Ndi cholinga chathu kwambiri ndichona kuti anthu amene watatani kodi tiagwire, chifukwa maissues ngati amenewo akuchitika kwambiri ndithu kuno kumulanje. Posachita pompano tinali kwa Nampungo komwenso mwina manda 3 omwe sikuti anali achikhunguso cha Lubino, ndi anthu ena aliwonse amene tikuwadziwira amene anafukulidwa. Ndithu anaonanso ndi mayi yemwenso munthu wina amene anangoona kuti munda wake wayandika ndi manda, nkungoona kuti kodi zikuchitika ndi chani. Zimenezo ndithu sakazi kuchitika mosatanisa. So ife kuno kumulanje tili pena paliponse mmene mukuyankhula anzathu asilikali ovala uniform ndosavala uniform ali pa ground, komanso tikuyesa kuti tumizane mafumu kuphatikiza ndi anthu amene amakhala kumuzi makati mati community policing, tithe kulumana makutu kuti iwo anthu amene ajawo akamva pena pake akhale ngati ma whistleblowers, tithe anthu amene ajakuwagwira mosavuta. Komanso monga mukudziwira kuti tikumayenda mapatrols ammizi masana ndi usiku omwe kumene timakwanisa kumayenda limodzi ndi anthu amene aja. Cholinga chathu kwambiri ndikufuna kuchotsa mantha kwa anthu ozungulira mulanje, makamaka uko kwanza tukwangolowera kwatiye chikumbu kumene kwachitika zimene zimati kuti kwa chikowa. Ndi kumene tikufuna kuti kwambiri anthu asachite mantha, tikhala tikuyenda komanso akaona apolisi akuyenda kumeneku akuzungulira kaya vala uniform kasana vala uniform aonesese kuti ngati ali ndi information ina iliyonse kapena utenga wina uliwonse aziwise apolisi amene aja, asaone ngati kuti unabwererako zinthu zina, chifukwa nthawi zambiri timakhulupirira kuti polisi ikamagwira ntchito bwino ndi anthu ma information amabwera mosavuta. So talimbikise tili pa ground, ndikhulupirira kuti posachita pompano zonse zikhala zatheratu, anthu onse kuti agwira inunso anzati tizakuziwisana. Munagunda kunkhani kuzana ndi mantha kuti mmene zachitikazi ndoli muna zazisako mantha osalepera kwa anthu ozungulira komanso mwina kwa anthu amene angomva kuti kwachikuwo kwangolowera kwachitika nkhani kuzana ndi kufukula manda amene pa Chingerezi mukuti grave tampering. Ndimafuna mutasindika pamene pa uthenga wanu kuchokera ku polisi pofuna kupanga clear mwina mantha amene angakhale pakadali pano. Uthenga wathu ngati fa polisi ndi omwe timaukamba nthawi zonse. Chimene tingapemphe kwambiri anthu asachite mantha. Tikunenesa uno kuti ife ntchito ya ife imene abwera kuno kumulanje ndi kupereka chitetezo komanso kuteteza katundu anthu. Pamene nkhani yatipeza ife ku polisi ndipo tinathamangirako, ndi kungothamangirako kukakucha ndi nkhani yona kuti kuwapasa anthu aja chiyembekezo kuti ife ya polisi yawo tili pafupi, chilichonse chimene chingachitike tili nawo limodzi. Komanso chimene tingapemphe kwambiri nchonena kuti kumene tingabwereze kupempha chomwe ndachiyankhula kale nchona kuti akamva uthenga wina uliwonse information iliyonse yokhudza zimene zachitika ndithu kwa chikumbu asabise mawu atiziwise pamene ife tikugwira ntchito mbali yathu kuti anthu amene agwire mosavuta. Ndithu posiriza uthenga wanu kwa anthu ozungulira kumulanje. Tili pena paliponse atikhulupirire mmene amatikhulupirira nthawi zonse ife apolisi yawo, tikhala tikuyenda tikhala tikuzungulira pozindikira kuti mukudziwa kuti tili mnyengo ya tikupitira kuthamangira ndithu nyengo ya Easter imene ndithu kumachitika zinthu zosiyanasiyana, anthu ena amakhala kupanga mapulani osiyanasiyana. Tiyasimikizire Amalawi komanso anthu okhala kuno kumulanje kuti polisi yawo ili pena paliponse, tikhala tili pena paliponse. Ndi cholinga chonena kuti zonse zimene zikumvekamvekazo china chonse chimene chikuchitika chiteretu, mantha amene ali nawo ateretu, ife tikhala tikugwira ntchito komanso kugwira ntchito limodzi ndi anthu akumuzi. Cholinga chonena kuti mtendere kapena bata limene lili kuno kumulanje likhale likupita patsogolo. Tathokoza mali sampara tiyankhulani. Zikomo kwambiri. Timalizire pamenepo programu yathu yapadera imene mwadzina timasatira nkhani imene yachitika kwa chikuwo kwa kumene kundithu ndi kwa group angolowera
kwa senior chief Chikumbo mboma la Mulanje kupuzana ndi nkhani imeneyi kuti kucha kwa pa 29 March chaka chino kunapezeka ndithu manda ena anayi amene adapezeka kuti afukulidwa. Nditapita kumene kucha kacheza ndi anthu amene maonera pachiyambi paja tinafika so kuno ku polisi kuti timvese kuti kumbali ya polisi kudziwa kuti chichonse chikachitika nkhani ngati zimenezi kwambiri anthu amathamangira polisi kuti ndikumene amapeza thandizo loyenerera. Tithokoze kuti tinali limodzi ndi dzina langa ndinaki Mmalindi ndipo pa kamera nali ndi Chawanangwa Kamanga mwakumanonse. Turn on